Terekin, Terekin. DJ Dan, Big Youth Records. Kikai kole tienik alak ako among'u ale kiboten ak inye nekikemwa kele osupportenech kitokesoptosi. Support ainon nomoe kekonon? Okay. Support nekimoche kekonech ko akot yan kakibwan, yan kakichop show obwan onyi mokany kityo betut non kele kakoik kai raini siskotelet obwan onyi konyonet akokonu mchango chemokere ako matumbe show anan olokwonin ngoroik chekororon chemalach ami ng'weny amun kimoityini. So kimoche betut non nekimoche nguni toretet ko betut nekisoptosi amun kikeker en nini kipsikisiek chuchoket ko lene chito ile kichomin ko betut non kerime amun kwaker ot ake nekokole any ayoe nee sikeposteno kolenchi chito mesikero ile postenen ano bichu nimopostenan asobe iman. Okay, sasa. Kono chingen ile fans en biyun kotam anyun koshongoni kole how do you want us to help you? Omoche ongetoreton. Okay, mara nde kiti. En nini YouTube kotoumokenen nee ake? Okay, ot shows. O rabisiek komotoyoku chebo lunch bwana. Kobwa nambaitab simoit. Kobwa nambaitab simoit sanai matibirwon kityo simoit ak ibore yesus ko kitechan tienong'ung nombo chelemenyi. Kitechan tienong'ung nombo wekwe. Kiot ake nekitungulian. Olion ikose tienong'ung nombo wekwe kole kikakisuri ak chepyoset lakini kinakas kechomye. Alen tot kinochomye mowiru kiyoma. Kingen kele koi tienindet komabete beefs katia tienindet anum ak anum. Tos miten tienindet konoting'engei beef en ng'wonynduni alan mami? Kit agenge any nowekyinen kongoi Jehova kabisa komomi ane motinye bunyo amotinye chito nokoshini ale kitinye beef twan momiten. Alen ngot komi ko chenerekyo lakini momiten chi nekikesirege en music chekelelen kakisirchigei makuna. Mamita. Kuna kikai kole ake masupportinigei ladies to ladies. Tos nee kit nemwoe akobo kiyon? Ingen support koben muguleldo. Mi kit agenge neyoche ikuye amun ma chitugul neboiboenjin yon kesop. Ako en echek ladies inei wany ot manyolan kiyobu kiito. Makichomdosi ak akwong any ale any nee. Ako makilen kora any makitinye unity saidi amun ikere makilen ak kikotikei. Ko kityo support nombo music kole ako ndakicheru kany ak kole tienindet okot ne kwondo ak kenamgei tugul ko ki tibik tugul ak kele ot kelilchin tiendo chito agenge. Ko awileni ane muguleldanyun awileni ndamiten unity noton. Keikuyon makele amun sipakikotikei amune sweet mami chito nekelelen kisurtosi kora kikotikei en kokotiet kikasupportenon kityo nibuch ine kikotikei. Financial support anan ko business support. Nda business anan ko financial ko kaikai nibuch makilelen kora kisurtosi ki kichomdosi. Tienindet ainon netot oyai twan collabo nebo komosindet nebo ladies? Nebo ladies? Oh, akot The Rui. Faith The Rui Band. Kalyan soik Faith, kalyan moik chito ake? Faith ko chorwenyun chito kora neking'ololdosi ak keityinikei. Alright. Mafans chukuket chekerin en ireuno ko nee kit netindoi nemoe imwoe? Ujumbe ainon nemoe ikochi mafans? Okay. Ujumbe nomwoini mafans ko achome ak awekyini kongoi kora en support nekikokonon kotakai aitu ireu. Andama icheket kora koto tomi kabute chaik koma. Natian. Social media handles chukuket? Okay, Facebook ko Sisco Cherotich, Instagram ko Sisco Melodies fan page. Ak ne? Ewan choton kityo. YouTube ko icheng nebo Sisco Melodies. Nekalach dress ne blue. Nekaran netian. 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 So ng'oliot ng'ung nebo mwisho. Inonon ko kobo mafans ak biik chesubin. Ng'oliotab mwisho nebo tienik cheu inye ko nee? Okay. Kinamwani tienik ko kikilegei kityo en bani, mami kora kit nenyone soft akoi upiganie asikonyo. Nibuch ko mami kikilegei kityo, mami kit age neoteshin. Itagat chitab kutit en Rangers TV Kalenjin kimite raini ak Cisco. Iyamune Cisco? Kapek. Kuisiane tilma korong. Ite betut imete ng'alekab ng'wenduni ak itebe ng'alekab sengwet kabisa. Okay. Ite betut. Ite. Weko. Kiitindoi chito nekibo komosin. Akimetoi. Weko. Lugait alak kicham chitab. Acha, kecham lugait ak ketochonge. Akoboisien sait irorie. Ker yu abule. Acha, Okay. Testa. Mwa ole kechubo kakoro. Yekang'et iman. Asante kwera. Asante sana Cisco Melodies.